Τελάβεν κανά ερεκάσι μάλλον ερωμάνε κομμοντέτια και ταροσκόπια, καζέρι και να πήρε κεράβασι η φεστίν Βασιλица. Καδόντισι η φεστίν περιλοσάσα, μουζικάσα, τα η τрадиција koja so нахиласилетари генерација пи генерација. И Василица Кралп, тарадешо тритоджи кодеше 4 јануари. Саворе аджикерине e ангоне маруше, савосо кадел Андре ано кер палакие кваширак. Воси пачалдо тано бах, тај те анол са стобеш славало. Палоко триндеве, од романо шуту ризари тај топана авенаджите музикаса. Групе Ромаи герде катаре зурле тај давуља, пирен катаро по керко кер. Ленгоро лошали песи мисардое зурале шунди паскоро каро зурле, тај ленгере вастаси педогајбе пиво, ленгаридор лошарипе сававенге. Јекотор васоси ма импортантно тарија кеа пестинси охабе. О централно танси окупири мокатари и пача, која си кедијандаре папинакере јали мисиркако шерота и пире. И пача си символива шо кетанипе тај магипе. Вијајарси бут вавераха беани месали, завишетили копе, сарби традиционалното пиве, сокерел и фестин мај специјално. Нума и Василица најсалхабе тај музика, а кеа фестин си ми пангло е куранеле ngedasa. Зар пенони традиција, ки врама кана о мојсе путе да обароло лопани, деби кутулиноа јаудиен, е рома чиле машкар код дигоја. Јали тиране пес ко фараони, јали те джан палоко јаудиен. Него део, дикака е ола пана си машкар, тајна не брама. Да одолесија карге сунтова силе те кирол папина те мисирке, да телел е ромен која со ачиле ко билачипе ано баро лопани. А кеа парамичи, дали е магијакоро елементо, баши акеа фестин. Колеја со керала конекција, е комунтакеро башолакере мемоарите. Прамаса кана бутрома конвертисалиле ано диферентно религие, а кеа традиција мистердини. Алдиве а кеа фестинси салани меморија е мајпурене генерацијенге тај ано е книгно нумеро саве и кенала. И Василица чоса символи е кетни пасто. Нума вијек каталипе пало кутуракоро барвалипе завотребутавал кутердон.